orang doang. Makanya gue bingung pada ngumpet anaknya. Nah gini nih yang apa? Yang kasar gitu biar takut. Kan jangan kita wanita, mana bisa kasar sih? Makanya kapan kelarnya nih duit kita ngumpul? Aku kan orangnya lembut. Nagihnya yang bener. Bang, gimana nih bang? Zaman susah bang ya? Zamannya corona sama susah. Oh. Gua ada BET nggak dapet. Nggak dapet? Enggak. Masa sih lo? Iya, buru-buru ada berat. Masa nggak dapet? Gue nggak dapet juga. Lantas bagaimana nih? Gue ada duit 30.000. Tambahan gue banyak jalan cewek, cek makan. Kira-kira lo ada pinjaman nggak? Nggak ada. Zamannya corona nih. Gue nggak dapet BET, nggak dapet berat. Bagaimana? Pinjam siapa ya? Tunggu Abi deh, Abi. Abi, emang Abi ada? Abi ada duit nih. Ah, masa sih? Iya. Orangnya kemana ya? Menimbul Abi. Iya, kita tungguin nih. Tuh Abi tuh, Bang Pi. Weh, bos. Dari mana, bos? Dari rumah. Sehat, bos? Sehat. Pak. Gimana kabarnya? Baik. Bos tuh, katanya mau minjem Adi. Iya, gua mau minjem sama lu nih. Adi gak duit? Ya, gua nggak ada duit. Boro-boro punya duit. Masa sih? Masa ada. Banyak jalan cewek nih. Gue punya duit 30.000. Tuh. Gua nggak ada duit. Masa 30.000 makan apaan cewek? Gua 2 minggu aja makan rumput tiap hari. Rumput lu kambing lu. Gua ada gak pinjaman? Nggak ada. Masa apa kau cari? Nggak ada. Ah, payah ya. Iya, bos harus pelit nih. Masa bos nggak ada duit sih? Nggak ada duit, lagi bokeh. Bokeh mulu. Gimana bos? Ada gak tuh pinjaman? Nggak ada duit. Ah, masa ya nggak ada. Waalaikumsalam. Bang, Bang Pi, Baik, Bang. Bos, apa sih? Tumben nih. Iya, gua habis keliling aja tuh. Paling ngumpul ada apaan nih, acara apaan mau minjem duit katanya. Iya, Bang. Ane ada 30.000 doang, Bang, tuh. Ane banyak jalan cewek. Lu apa? Kurang. Nggak ada duit. Ya lu, anak-anak muda zaman sekarang gimana? Kalau mau nih, gua ada kenalan nih. Kenalan apaan tuh? Buat minjemin duit nih, mau gak lo? Gimana? Bangke, bangke. Bangke. Bau dong. Bangke tikus. Ya lu kayak zaman dulu bangke, bangke. Bangke apaan sih? Bang keliling. Oh, bang keliling. Oh, bang keliling. Ada Bang Pi. Gimana itu Bang Pi? Boleh. Boleh. Lo mau gak? Ada. Iya, ntar kalau lo mau, gue juga mau pinjam juga nih. Berapa itu minimal? Kalau minimal 1 juta, oh. Biasanya kembalinya 1 juta lebih deh. Gitu. Dipotong nggak? Dipotong nggak? Potong deh, satu orang sarang tego. Nah, gimana? Jadi? Deal. Lo mau? Mau. Sip. Udah, kalau setuju lo tunggu sini, ntar gue bawa orang kemarin nih. Iya. Eh, Bang, Oke. ya. Yaudah, ya. Yes. Gue panggil ya. Makasih, Bang. Makasih, Bang. Jadi juga gue makan-makan. Ya. BHP baru. Wah, HP lo apaan? Mobil. Mau bisa juta mobil. Mobil mainan. Oh. Wah, balik kemana nih? Ini biasanya jam gini hari nih datang nih Tante Mise nih. Ya, gue tungguin aja di sini dah. Yuk, kita nih jalan-jalan aja. Bingung balik kemana nih manusia. Daripada di rumah ya kan, siapa tahu ada nasabah baru. Nah, dia tuh. Betul lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa, Bang? Ya. Sehat ya. Alhamdulillah. Gimana? Alhamdulillah sehat. Ini tambah kinclong aja, Pak Mimin. Iya. Udah rapi lagi, Bang. Kita make up dulu. Jadi gitu, Po. Kenapa? Kita punya orderan nih. Ya. Ada konsumen yang butuh duit. Kira-kira bisa nggak tuh ya? Siapa orangnya? Ada situ tetangga 3 orang, si Abi, Hambali, sama Sapi. Dia butuh banget. Tapi orangnya kerja nggak? Kerja lah dia kan, dia aja kan punya kos, dia kos di situ tempat saudara kita si Bang Otoy. Jawabkan sudah tuh Bang. Ya, udah pasti lah, jangankan yang begitu. Dia buat iniin anak orang yang ditanggung jawab, Pak Mimin. Tenang aja Mau kita. pinjam berapa? Ya nggak banyak sih, paling 1 juta ya. Oh, 1 juta. Tapi ini Bang, 1 juta tuh baliknya harus 1.200.000. Iya deh, kita usahain deh. Mana orangnya? Ada di sana, Pak, mau ke sono. Coba saya gimana, Pak Mimin, mau ke sono? Ya. Ayo deh, ya. Ayo, Bang Pi. Ah, nih orang ini, yang ini maksudnya nih. Ayo, Bos. Kalau udah ajak tuh. Sehat, Bos. Ya, Oh, kata Bang Wadison, lo mau minjem duit gue? Boleh kalau ada. Kalau ada. Nih, Berapa? ini. Ya nggak banyak ya. Nggak banyak nih. Juta. Juta. Apaan? Ah, buat mana? Perluan Jalan-jalan deh, cewek. perluan. Cewek minjem duit, minjem buat cewek. Tapi ntar bisa kebayar nggak? Bisa. Bisa. Gua kan gua kerja Sendiri gue. apa gimana? Gua ngekos. Ngekos di mana? Sama Bang Otoy. Iya, tempat saudara Iya, kita. tiga. Wanisong. Itu juga mau minjem juga sekalian Tante Mise. Jadi bareng-bareng deh. Udah sekalian. Kalau mau survei, silakan aja nanti survei tempat saudara Ntar gue. gue nih lihat kosan. Iya, boleh. Bener. Kerja apaan? Toko. Nih si Jaga malam. Jaga malam apaan? Ansip. Security. Kirain janda malam. Security dia Tante. Siapa? Jaga gawang. Nah, Jaga gawang apa? bola, bola. Futsal. Oh, futsal. Heeh. Iya. Ya udah pada kerja Ini sekarang semua. mau minjem 1 juta. Iya. Kalau ada. Berapa, Bang? Samain aja udah. Ayo deh. Udah, Potongnya berapa tuh? 1 juta jadi 1.200.000. Oh, 12, Bang. 12, Bu. Yang ini namanya siapa? Namanya orang ganteng. Orang ganteng cakep. Yang ini? Orang jelek. Ini siapa? Hitam. Itu kan datanya ntar persyaratan di situ. Hamba sih. Catet tuh yang benar tanggal berapa sekarang? Sekarang tanggal 8. Tuh, catet deh. Jangan nggak lupa ngambil. Mbak, Tapi inget ya. bodyguardnya serem banget. Fotonya. Serem deh, kita udah deal nih. Kapan nih ntar cairin ini? Tante Lisa. Kapan? Ini kan ngambilnya tanggal berapa tuh? Tanggal 8. Ntar Iya. bayar tanggal 8. Oh, boleh. Oh, buanan. Ya udah ntar Oh. gua kabar lagi ya. Sip. Lama. Eh deh, Boleh. Bang. Sekalian survei ntar tempatnya. Ya, bentar ya. Bang ya, Makasih, Assalamualaikum. Bos. Iya, wassalam. Dapat juga. Dapat juga. Seng, itu yang anak-anak mau ngambil duit sama gue. Kos-kosannya di mana? Ini dia nih. Oh, iya. Kan aneh mau anterin ini rumahnya Bang Otoy. Tante Mimin dia. Saudara aneh juga. Gitu pokoknya gampang deh kalau nanti mau nagih udah kesini aja. Bilang aja rumah Bang Otoy paham Yang penting kan semuanya. gue tahu rumahnya bisa Iya. enak ntar. Ini benar kos-kosan ini ya? Benar, udah nggak disangsiin lagi deh. Yaudah, Gitu. Ini ngomong-ngomong kapan cair itu ntar anak-anak? besok deh ya. Oh, besok. Besok sore. Besok nih serius nih. Iya. Ya udah ya. Sore. Ya udah gitu aja nih asal udah tahu ya. Ya udah. Iya. Duh, Hei, lo kapan mau bayar kosan gue? bulan depan, Bang. Duit, Bang. Besok. Belum. Iya, gua nungguin duit. Gua hajar lo. Gua lagi nungguin duit, Alasan iya. aja lo. Gua colok lo mata lo. Besok ya. Lo lagi diam lagi lo. Gua cicak lo. Ini lagi. Besok. Besok deh, besok. Besok lagi nungguin ntar. Besok besok. Gua tunggu besok lo. Lo kalau Iya. kagak bayar gua hajar lo. Gua keluarin lo. Nih hari juga. Yo, Eh, Bang. besok. Besok. Pala kayak batu cincin tuh. Eh, kurang ajar lo. Cina. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kebetulan. Percaya belum nih? Cair. Nah, Nih, jadi juga. nih. Jadi juga. Yang lu gue janjiin nih tuh kan. Juta nih. Juta tuh. Semuanya hitung aja kalau nggak percaya. Iya, benar. Iya kan? Ingat tuh potongannya. Potongan. Iya dong, kan salam 150 150. Ya udah deh, Eh, balik potong, Pak. Potong deh. potong deh. Udah, Nih. Iya. potong. Nih, kayak gue tuh. Oh iya, makasih ya. Lu bal, bal, bal. Woi, nah gitu deh. Sip nih ya semuanya aku deh. Iya, Pe. Udah deh semuanya deh. Yuk, makasih ya. Assalamualaikum. Salam. Salam. Jadi juga kita nih. Jalan-jalan. Nah, mantep deh. Cewek gue. Yoi. Hah? Buat apaan? Gitu. Duit deh. Beli mobil. Wah, mobil juta beli mobil ya. Beli mainan. Eh, Bali ya, tak bangga tuh, Teh. Pasang gigi. Iya. Dikamin. Nah, lumayan. Dapat 4,5. Dia yang pada minjem, gua yang dapet duit. Ah, lu rasain tuh makan situ bangke tuh. Ya, yang biar dicari namanya si bangke tuh, bang keliling. Assalamualaikum. Salam. Eh, lagi pada ngumpul nih, Mama. Biasa ibu-ibu. Biasa lagi tungguin. Biasa nih, Bu, mau nagih kita. Iya nih udah ada nih. Oh, Mak Nani. Iya. Mak Nani, Namanya Min. siapa? Mak Mak Nani. Binti siapa? Lunas pakai binti. Oh iya, enggak. Lunas ya. Ya, taruh sini. Bu. Nih. Mak Tati tuh ada catatannya kan. Baru Udah. bayar berapa dia? Baru bayar 20.000 satu. Ya Allah. Satu Mak, hari gimana, kemarin. Mak? Ibu, mana Bu? Bayar. Ya nggak bayar dulu ya. Lo kok gitu sih, Mak? Kan baru ngambil. Ya habis gimana duit Ibu baru sehari ngambil, Duit bayar belum sehari, ada. sehari nggak bayar. Gimana Terus sih? gimana? Kita kan dari awal udah ngomong nggak boleh libur, harus Iya bayar kalau terus. ada juga saya bayar. Kan ini kan lagi suami saya aja belum pulang-pulang. Jadi bagaimana saya mau bayar? Mana Gimana nih tuh, Bu? Min? Saya laporannya gimana nih Bu? Min, besok-besok kalau orang susah bayar jangan dikasih, tau nggak? Ya bukan Lo kita. sih main kasih-kasih aja jadi Bukan bangkrut gue ntar kita. yang ada. Nih Yang nih Mak kasih Lela tahu nih. siapa? Ini Ibu Lela ya? Ya. Aduh, kamu cantik kali. Oh dibayar dua lunas tuh lunas. Iya, dah. Makasih ya, Bu ya. Ya nih, mau ngambil nggak Bu? Iya, Bu, mari, Bu. Lagi nyari nasabah baru nih. Mak Lela nggak ngambil lagi? Enggak ada ntar ya. Kalau Yaudah nih Mak, gimana Mak? Besok nggak mau tahu harus double ya? Besok double ya. Iya. Jangan enggak nih, Bu Jangan ya. libur mulu, jadi kita Saya ngasih lagi laporannya enak, bingung, Bu. Mak. Iya. Yaudah, yuk Yuk. pulang ini. Lewat Mana? sini aja Iya. nagih ke Iya, yuk. Boncang sebentar. Min, kita nagih ke kos-kosannya Bang Oto itu. Emang Udah nyampe emang udah sebulan? Udah kan. Waktu lagi Coba itu tanggal lihat ya, berapa? Tanggal 8 udah nyampe kan sekarang. Tuh, Oh, benar iya. kan? Tanggal 8. Iya. Abi, Ambali, Pi itu. Sekarang Ayo kita lagi yuk. Jangan sampai meleset tuh. Mimin, kita lagi ke rumah Bang Otoy kan? Iya. Ini kan rumahnya ya? Ini dia rumahnya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bang Otoy. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa ya? Ah, Ini kita mau lagi bulanan. ini Bulanan, Abang. Ya. Ada yang nagih bulanan nih. ini kos-kosan Bang Otoy kan? Iya, betul. Ini saya mau nagih bulanan nih yang namanya Abi, Hambali, PI. sama PI. Ya Allah ya Robi enggak. Dia emang dia di sini, Bang Po. Tapi dia tuh pada belum bayar kos-kosan. Buset, gimana nih? Jadi Min? Gimana ceritanya? Masa nagih ke gue? Bukan, Pokoknya kita saya nggak mau tahu aja, ya, Bang. Abang Katanya talangin dibilang deh kos-kosannya gimana di caranya. sini. Enak aja dia 3 bulan aja belum bayar, gua mau bacok kok. Saya